Hambai jotono no, bishesh kore press media takhuk tei bukhuk chwngno norokno paiphlaiya hambai. Tini chwng chini je oro Khumulwng Division IPFT ni aboni executive committee ni kaisa nangkukmani panda wngkha. O panda o phaiwi norok coverage khlai phaimani bagwi norokno paiphlaiya hambai. Tinini o panda o muloto tinta agenda twi chwng alochona wngkha. Ek number agenda sangothonik organization no matter twiwi. Dui number hinkhe bwskango chini 23 tarik August Tipraland Statehood Demand Day. Agini hai 2009 ni simi 2023 jora jebabe chwng Jantar Mantar, Delhi ni Jantar Mantar o thangwi Tipraland Statehood Demand Day palai phaimani hai taklaibo chwng siddhanto nakha thangnai Dasarath Bhavan o MCC conference ni bisingtwi je agini hai kheno 2009 theke 2023 o jebabe khlai phaima hai kheno 2024 o bo chwng Delhi ni Jantar Mantar o thangwi chini Tipraland Statehood Demand Day obono chwng palai lainai. Hinkhe tin number je agenda bo hinkhe 8 tarik July 2024 mo mas ni Youth IPFT rok chini je Brotherhood Organization borok Kanchanpur ni simi thak plaiyawi Khumulwng jora yakung bai himbai long march khlainai Tipraland demand khlaiwi bwskangni chini 23 tarik August je Tipraland Statehood Demand Day ni kokno bo prochar khlaiwi borok long march khlaimani bisingtwi Youth IPFT, IPFT tai waisa agini haino hai kwrak chini demand movement, demand no twi movement chwng chengnai, abo 8 tarik July theke suru wngnai. Abo Khumulwngo joto din nangsak, 9 din nangwi mano, 10 din nangwi mano, joto din nangsak chwng abo long march ni bisingtwi Khumulwngo phaisok paiwi kotor gathering ni bisingtwi o panda painai. Obono saklainani bagwino chwng tini MCC ni je siddhanto mutabek tini Khumulwng division o bo chwng a kokno pirnai hinwi phailaikha, kintu jotoni slai kaham khusi kha tongthokmani kok wngkha tini o meeting o executive committee ni division ni je meeting o chini agini kwcham General Secretary Atisa chini IPFT no chhatro songothon ni Baithang Debbarma bo General Secretary tongmani kwcharo bibinno karone jotono saimano tamo karon wngkha je srapsa IPFT o kaklai phuilai wnglai phuru obono nasiklewi bo kunu jaga thangyawi nogo achugwi tongkha. Kintu ani request, chini request bai tai waisa actively IPFT o phai samung tang phaidi, student organization pasapasi oron division no kwrak khlai phaidi hinwi request khaijakmani pore 1 second nangliya, logi logi no bo saka, "Ao, tabukni je IPFT ni je team ni uporo ani biswas borsa tongo, ang tai waisa khlai phainai," hinwi tinini meeting o chini Baithang bo IPFT o taisa actively jogdan khlai phaikha. Ani gana o bachajak, ang koinai Baithang, nwng kisisa kok sai khwnadi. Khorang kotor khe. Hambai. Teibo hambai ma rwo. Main hwnkhe chini amchaini Khumulwng division ni joto leaders rokno, tei IPFT ni GS, abai kheno AGS tongo, tei vice president tongo, borok jotono no ani kha bai hamjakma borokno chibai yapharo. Tini to norok to thaisingo khnakha je GS samani, o kok bo bebakno saino rwkha. Tei kaisa ang oro jorao important point no sana muchungma khe je ani logi o aphuru ang bai baksa ani logi je tongnai rok, Atisa ni tongnai rok, abo hai khe tei division ni leader rok bo tongo, abo hai khe borok aphuru achugwi tongnai rok, norok no ang koio, norok ang bai contact khlai mano, contact khaiwi chwng joto kisu agini friend circle borok tongnai rok chwng achugwi ba phoning bai kok salai kwlai chwng teisa upgradation hwnwi sanai eba tei regenerate khai Atisa no bo swnamwi mano tei songchanai hwnwi omo hai uansukmung tongo. Abagwi dati dati ang bai norok kwrwng khe chao hinwi joto agini atisa tongnai rokno ang norokni thani o, o media ni bisingtwi norokno koi. Hambai.